Ya. Bersama, dari mana? Apa namanya studionya? Ya. Oke, jadi kita sudah sampai rumahnya Neti. Kita ini. Itu sudah pasti. Baru mereka masuk yang mana mau masuk. Ya. Oke. Ya. Dari Kedatuan Luwu. Ya. Dipaballo-ballo ya ke den tamunta. Ada apa na? Di Jakarta kan, mina lah. Oh, begitu. Iya, iya. Oh, iya. Oh, berarti anu makasih, Le. Biasa, biasa. Makasih dulu, Le. Ya, istirahat dulu di kursi. Keluargaku nasang pole lan te. Naika, dikua kamu melamar, kamu dilamar. Kamu dilamar. Kak, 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 kak. Nah, kita nasang ante. Oh, iya, ini, ini, ini. Ini orangnya. Sini, sini, dah, kau peta siapa rata-rata mana? Halo, weh, bosku, weh, nainum, diam. Tapi dari kiri kanan mama sama. Salama' bang, TV boleh. Tandai kong tu. Weh. Iya. Oh. Siapa kata selamat malam? Selamat keren dulu, Le. Jadi, semua ini Tuhan memberkatinya ya. Semoga panjang umur, sehat. Lebih ke sana komi sama Oma, ya? Di mana kau, Oma? Mana kau, Oma? Oh, di sana, Oma. Sampai di Mamasi. Oh iya. Lewat pasar sedikit. Ada kursi, masih ada kursi. Ada di kursi dari sana. Oh. Siapa? Oke. Wah, ini. Oke, baik. Jauh sekali. Jauh sekali, le. Mau diapa kalau Cipta? Kalau Cipta. Biar jauh kalau Cipta sudah berbicara, tidak akan ada yang akan menghalangi. Kasih kata-kata dulu supaya. Iya, supaya bagi kata-kata dulu. Kata-kata dulu. Meskipun jauh rumahmu. Meskipun jauh, tetapi tetap dilewati. Iya, akan ditempuh. Biar lewat lembah dan gunung. Kalau soal cinta. Nah, kalau cinta berbicara. Ketika cinta berbicara. Ketika cinta. Nah, ya, itu kan dia cinta. Dia itu jauh. Oke, Lorong Madura, Lorong Madura ke sana te. Lorong Madura ini kan? Oh, cocok mi Lorong Madura. Oke, Alfri Miss MSC. Nah, ini Lorong Madura. Bisakah kita spill-spill dulu siapa namanya? Meti. Mana mic-nya, Bedeng? Mana mic-nya, Kak? Mana kayaknya? Iya. Oke. Lanjut jalan. Mau tutup enggak? Ada ji gua ji. Ada ji acu. Ada juga. Ada juga acu. Ikut. Ada ji. Ada juga gua ji situ. Oke, jadi laki-laki itu dari Buntao', bapak, mamanya dari Buntao', Buntao', Balabatu, dan bapaknya itu dari Salu Sopai. Ya, jadi bapaknya itu laki-laki dari Salu Sopai, ibunya dari Buntao'. Oke, ya. Oke, luar biasa. Luar biasa. Panasnya matahari. Ya, ya, tujuan dulu, teman-teman. Iya. Oke, bagaimana Om Bake? Ya. Ya, luar biasa. Pak Liam, bagaimana dari Tondowala? Iya. Ya, sehat-sehat. Ayo makan. Sini, bekas makan kita aja. Hah? Aku udah kan. Iya. Iya. Jadi dari sana, saya sedang ketemu sekjen. Bisa, bisa, kapan itu ya? Dia mau bisa. Kamu itu. Iya, Mas. Itu semua para kita. Banyak kalau bisa dilakukan di tempat RT suara, di tempat RT. Tapi kondisi juga yang lebih Betul. Asas demokrasi itu. May den ano lan. Den dolar, dolar, dolar. Ah, tidak. Biasanya saya, makanya saya tidak. Saya duluan dari atas tadi karena saya bilang pelan-pelan. Nunggu di mana kita? Di anu, di satu kali di pabrik, di sini, di Satu, satu, Bapak. Namanya Paul kan? Bersama Om Datu Kelali. Bagaimana? Aman, aman. Mantap. Nanti saya bilang dari mana ini, begini, Pak, kalau mau datang anak tolong jam Padang dulu. Rumah Turiang ada Datu Kelali. Iya, iya. Sudah benar? Iya. Nanti dikoreksi kalau salah. Iya. Ini mau kami ya? Oke lah. Oke lah. Siturangan allo, kendek bulan, sampa toding parayanta. Situru' te dao ma'tangngallo sipanglola baan la tibassena te dao sulo padang. Pada la tibungka' randan dipudukku to diposullena dandan, pada la tikillang dara' lengko to lilaku to diposolonna tandilo. La diposullena dandan lammai tiosokan pentionganan, la diposolonna tandilo lammai inde bangunan banua bala batu bendan rara'. La diong kada nene' la rokko bisaranna to dolo dipotodolo. La kikangkang to toriong, la kipalempang bisaranna nene' manganna sangka'. Apa kikua la ma'palidan pa'langngan tangngana langi', la mentuara' pa'te dao suna'na Batara Tua. Tabe' te tangngana tondok siman te panglisuanna inde daenan, tende padang titanan tallu, daenan tisampa tirindu patoko. Kape' rokko maririnna litak to diong patulakkannan to diong to parande padudung to ganna' bilanganna. Pataraka dikua tabe' bambaria makaraengna. Ia to sae allo makalima tatora tu masiang. Tu rampo undedekki inde ba'ba banuangki, endek ungkala'pa inde tangki pellauangki. La kikua belanna susimo ada' natanan tallang nene' taponene' allo angina to dao padang di Lepongan Bulan. Temmo sangka' maimpunna randuk bulo ala' to dolo kapuanganta to dao tana matarik allo. Manoka la sambo allumo mengkailing la lullungan bura-bura manda' tatoi ulangna bintin takalungkung perendenna. Kumua ke didedek ia pole ba'ba banuanta na dikala'pa ia tangki pellauanta. Tang la bangara sangka', tang la pondok panikuan inang bayu sielle'na inang dodo sangkalamma'na. Ke langnganki' mekutana balo', tarekke ia pole meosik tanda marendeng. Kikuami lako tondon to batangta to sae allo makalima na lako batang dikaleta tora tu masiang. Tang la napotiramban to tua'mi. Tang la napoli'pang parayammi. Belanna la kirandan tokomi pekutana balo'. La kipebiring tokomi peosik tanda marendeng. Kumua ba'tu den ia to da' bannang sieranna, to ulang sikadende'na, tarampora undedek ba'ba banuangki, endek ungkala'pa tangki pellauangki. Apara ia tatungka-tatungka sola tapangalando lalanni. Denraka to tindo bonginta sola mamma' karoenta. Pakapanna la kikua to la lendu' to melayoki' raka duka tama teongan banuangki, to la lempang to bo'yo'ki' raka duka tama inde osokan pentionganan. Kikua susimo pekutana balo', kipaorong lako tondon to batangmi, tenmo peosik pekutintian kala', kibaenan kandean gallang rokko suleng karara'ta. Kikuami tabe' talopak tannun pinde pekutana, tapebali pinde peosikki, da' narandangkan torro to maling, da' nabiringkan pangkun to leaga. Kendeke batunna kulla', sipanglolaban inde dao sulo padang, pada la tibungka' randan dipudukku, pada la tiko'ka' dara' dilengko lilaku. La langngan la ullopak tannun pekutananna gandang, la endek la umpasiono' papa, inde petinti saunganna tandilo lan te balana limbu. Belanna narandangkan pekutana, nadete'kan to petinti saungan, inang bayu sielle'na, inang takin sangkalamma'na, ada'na Lepongan Bulan, sangka'na pandan matarik allo, tontong dipamatua induk dipabanu karurungan, moiraka namerrambua pinna, inde padang di Lu'u, moiraka natadollo ata'ta lan te tondok titanan tallu daenan samba' batu lalikan. Apa belanna anna manda' ada' dipoada', anna binti saririnna sangka' diposangka', ada'na Lepongan Bulan, sangka'na pandan matarik allo, manoka dipapa'de apinna mengkailing la dipapusa borongna. Apa la kukua, da' mutiramban te tondok, da' muli'pang te daenan, inde padangna Payung, daenanna Sawerigading, te padangna Batara Guru, te tondok balu te digente' tallu baccoe, seddi cappa' galla' appa' pada-pada, matasak ri Toraya somba ri Goa, mangkau ri Bone payung ri Luwu. Te tondok nabala doke to dipodatu muane andi jemma tungka sanganna tonna la palutu tombang, mata mabusa tonna paempun passongko palo-palo, lan te tondok titana rongko inde tondok nataranak kada tuallu, nalolloan ma'dika ponrang, te tondok tiranda lelena, kumaluntu karebanna kumua tondok napebiring ngitasik. La kukua, tabe' langngan tangngana langi' simallangngan lisunna Batara. To dao pua titanan tallu, to dao pua tirindu patoko pua dipentionganni sukaran alukna pua matua tungka sanganna. Makalima'na raka la kukua tabe', Diong mangapi'na tana to diong maririnna litak, to diong to patulakkannan, to diong to parande karua, to diong to keikko, to diong to kepalibi, to kebalibi, to diong to ganna' bilanganna. Paka-pakanna raka la kukua tabe' datunna te tondok siman karaengna te pangaleon. Tabe' datunna te tondok titana rokko. Inde padang di Luwu kadatuan tungkasanganna. To digaraga masuli', to dikombo dara bu'tu dao allo satampana bintoen sanggaraganna. To dikasiri' datu matabubunna, to dikatumpak ampu lembang tondon turunanna. Paka-pakanna raka la kukua tabe' angga pantaranak seleng sirenden pangalolloan sarita to lamban. Pa'tendengi doti langi' dao mai lili'na lepongan bulan dao pandan matarik allo. Tariki tikurandanna lili'na Toraya. Tabe' lako batang dikalemi kamu angga pa'palumbangan sangka'. Paka-pakanna raka la kukua tabe' tama te tangngana tondok siman tama te lisunna pangaleon. Angga pantaranakna ranggainaya pangalolloan ta'dung paissan, to manarangu suraka bulan, pande urroto-roto bintoen. Angga to dipilei langsa' to upu' dituro ta'ba', langngan umposongko'-songko' disipaleleanni, digente' to madarang untinting dibuntu, pande ulla'pa-la'pai tanete. Paka-pakanna raka la kukua tabe'. Angga pantaranakna alukna Puang, tau umpatikembong aluk mellao langi', tau umpakumararak sangka' losson turun di Batara to bendan patutungan bia', tunanna patetangan massulo-sulo. Pandita majelis gereja, tua pastor, dewan stasi, alim ulama, ustad, imam. Paka-pakanna raka la kukua tabe' barana' ma'kuli' pindan rara' ma'dodo bambalu. Angga gayang la'bi'na tondok, angga rara' sapa' duananna ba'ba malepong. Lalanna te padang di Luwu, inde tondok titana rongko', inde padang di Lamasi. La dollok lopi bulanna dao mai lili'na lepongan bulan, tariki tikurandanna Toraya. Paka-pakanna raka la kukua siman lako kamu mintu' te lindo mairi'. Angga to natunda mali' inde ada'na nene' to naruyang kaboro' sangka' to dolo dipotau bunga'. Inde sangkadianna balo dao lili'na lepongan bulan dilupi' doti langi', dao pandan matarik allo. Manokamo dipapa'de apinna, mengkailingmo dipapusa borongna. Kedenni sanglindo susinna. Ilan padang di Ala, ilan padang di Lamasi, ilan padang di Luwu. Belanna taruk bulannaki' lepongan bulan, lolosukan daurenaki' pandan matarik allo, anna manda' ada' dipoada', anna binti saririnna sangka' diposangka', la tontong la tarundunan bulo, ada'na lepongan bulan, sangka'na pandan matarik allo, susi sangka' diannangki' pa'palumpun to matua, manda' ditoe ulangna dikalungkung lamba-lambana. Angku menggirigi mangkalioto lumokkon ma'pangpong kaparompong. Belanna narandankan pekutana, nadete'kan to petintian kala' lan mai te balana limbu. Kumua, inde kamu to sanglengkoi lalan mairi' to sangsiturusan. Tu rampo underge ba'ba manikki untaruntun tadollo ata'ki. To la lendu' melayo rakomika. Apara mitungka-mitungkami pa'lando lalanni rampo untaruntun tadollo ata'ki. Kikuami pole, da' narandankomi torro to maling, da' napi'tu to leaga batang dikalemi, e kamu to lan te balana limbu, paka-pakanna taruk bulanna lepongan bulan, lolosukan daurena inde tondok padang di Lamasi. La kipamasiang sambu', la kipamabombaluangan lako batang dikalemi, apa patu borongna kirampo ma'dua tallu. Belanna inde anak kipapore tampa, inde gayang kipatondon londong anak pare-pare nangka bati' passasaran tuyu, anak digaraga masuli', anak dikombong darang bu'tu, dao allo sangtampana bintoen sanggaraganna. Untiro ade' simbolo manik, umpemanta perupa lokkon loe rara' lan te balana limbu, lan te kalena sondong, inde bala batu bendan rara'. Den ade' rara' manda' padirompo bulan disarasa kabintoen. La napaorangi alukna rampanan kapa', la napakule'i sangka'na basse situka'. Belanna ia tonna sitiro lindo dio tangngana lalan, ia tonna simanta perupa lan tangngana tammuan. Mangkamo ma'puduk dirandan lako batang dikalena kumua, e simbolong manik, e lokkon loe rara', Ke kusaile tu ara'ko, ke kutiro suleko la kukua, melo bendan natulonga tibantukna pamiring. Mambelako kumanta-manta, mandappi'ko kumaya-maya, mamali'na' umpaorongiko alukna rampanan kapa'. Apa langngan ma'tundu maleso te simbolong manik, endek metinti saungan inde lokkon loe rara' kumua, ke inang ponno penaa lako batang dikaleku, ke inang mamali'ko lako tondon to batangku la ussalondo buana rokko ballaran ampa'na rampanan kapa'. Tibalik pa'gulinganko suleongan banuako, muma'tundu maleso lako nene' tepo a'pa'mu angga kombong kumararak dao mai banua nene'mu. Iamo pole bannang siradanna malaya sikadende'na. Belanna inde gaya diarru'ki inde sarapang kipatondon londong. Ma'puduk dirandan lako nene' tepo a'pa' leso karua dao banua nene'na. Kumua denmo aku simbolong manik natiro mata duangku, denmo aku lokkon loe rara' nakadang pentiroku. Pantaranakna lepongan bulan, panglolloanna pandan matarik allo. Apa untorroi padang di Lamasi, unnisungi padang di Ala. Ungkombomokan sangke'deran, untakkomokan sangtiangkaran dao banua nene'ki. Ki ma'palidan langngan to tumampa rara'ta, ki mangngando langngan Puang sumpu mamase. Disia mani upa'na ki rampo marampa' tang titoro lente itu tuntang tiesso kambutu. Rampo undere ba'ba manikna simbolong manik, untaruntun tarun loata'na lokkon loe rara'. Tang tiramban ratua'ki, tang lali'pang raparayangki, ke dirandankan pekutana belanna inang susimo kada silambi' jomai nene' dipotau bunga' dao lili'na lepongan bulan kumua, ke dikala'pai tadon loata'ta, lalangngangki ala umpamasiang sambu'i apa bannang siranna sola balayan sikadende'na, tarampo untaruntunni inde ampang bulanna to ma'rapu tallang. Kikua, tang denra tindo bongingki la rampo kipasitollongan, makalima'na raka tang la len pangka to melayo rakan, tang toloro la torro to lendu' rakan, apa inde kami to sangalengkoi lalan, rampokan sola gayang diarru'ki tobok dilinde-lindeki, la umporong alukna rampanan kapa'. Kurre, kurre, kurre sumanga'na sampa' toding parayanna. Kurre sumanga'na to gamaranna gandang, sampa' parayanna bisaranna tandilo paliu. Masiang sambu' pole mentama talinga duangki, mabomba luangan lidan tama pili' pa'perangingki. Kumua kita to sanglengkoi lalan, angganta to sangsiturusan, tang senga'ra pole la tatungkanan, tang laerra pole la taratui, rampo undedek ba'ba banuangki, ungkala'pa tangki pellaoangki. Apa sangadinna to la rampoki ia pole la unnula' bori sarindingna ada'na to diponene'. La untete malawangan tangdan karasanna to dolo dipotodolo. Iamo alukna rampanan kapa', sangka'na kasutumamben, basse situka' rapu. Kurre sumanga'na gayang diarru', sampa' parayanna sarapang makaida. Belanna inang senga' to manda' unnallonni kada nene', inang lain to umpetindoi bisara turan to dolona. Mirampo pole la umpamatua indukki ada'na rampanan kapa', la umpabanu karurunganni sangka'na kasulitamben. Diong te padang titanan tallu, daenan samba' tirindu patoko. Tinde padang di Lamasi, lili'na padang di Ala, tarik tikurandanna padang di Luwu. Kikuami bambaria makaraengta. Tonta ke'de' padang di lepongan bulan. Tonta mellao to dao tana matarik allo. Tommi sadao-daona mai samentangngana lalanta. Tombari tammu-tammuanta. Tiapari rompa-rompasanta. Tarampo ma'dua tallu, anta tu'tun ma'bana. Kurre sumanga'. Kurre sumanga'na langngan penduan pekutanna tandilo malua ba'tang, tandilo tiranda lelena, dao lili'na lepongan bulan, unno'koi padang di Tikala, unnisungi to dao tondok titanan rongko'. Kumua tumbari tanda bu'tunta, makalima'na tonta tiumba dao mai lili'na lepongan bulan, melo siaraka mamma' bonginta, Sampa siaraka tindo karoenta, tumbara tammuan-tammuanta. Kikuami inde kami to salengkoi lalan, mairi' to sasiturusan, to tiumbakan padang di Buntao'. Dollok lopi bulaankan lan mai tongkonan layukna nene' kiponene'. Tiumbakan padang di Salu, dollok lopi bulaankan lan mai esungan pa'kalandoan sangka' to dao padangna Banggai. Paka-pakanna raka tiumbakan to lao padang di Batualu, to lao tondok balu te digente' liku lambe'na padang di Sangalla'. Paka-pakanna raka tiumbakan lan mai te tangngana tondok, dollok lopi bulaankan lan mai te tondok titanan tallu, inde padang di Lu', belanna inde gayang tuna turiangna Datu Kelali. Iamo to dipaunisu makaraeng, to dipatorro madatu lan te padang di Lu', Datu Kelali 11. Tongki situndan dao banua nene'ki, tongki siruyang dao tongkonan to doloki, dao lili'na lepongan bulan ilan te padang di Lu'. Tonna pada rampomo rara makamban, tonna pada tasikmo buku tang sipeaderan, sikutanamokan diong ballaran ampa'. Metinti saunganmokan lako angga to ma'rapu tallang diong rantean tuyu kumua tumbara tindo bonginta. Tiapari mamma' karoenta la ullando lalanni simbolong manik. Pada umpokadami mamma'na, pada umpoululeammi misa' tindo napotindo. Melo misa' tindo napotindo, misa' mamma' napomamma'. Belanna mangngimpi urrande-rande bulan, untimangan bintoen. Umbarrakanmokan petau mammi' mela' teksanda marasamokan dao banua nene'. Belanna melomo mamma' bonginta, sampa'mo tindo karoenta la ullando lalanni simbolong manik. Ma'palidanmokan langngan Puang titanan tallu, ma'passaremokan langngan Puang sumpu mamase mangngando. Langngan Puang Matua kumua den sia mani upa' natontong urria tannunki' lako tutunna lalan anta rampo marampa', tang titodo lentek tu'tun, tang tiesso kambutu. Mekutana londomokan lako te gayang diarru'ki sarapang sangpa'duananki kumua, meloraka tindo bongimmu sola mamma' karoemmu ilan tindo bongimmu samai bongi. Langnganmi ma'puduk dirandan kumua, unnola de' tindok sarira langngan tangngana langi', male urrande-rande bulan untimangan bintoen. Kikuami, mellomo te mamma' bonginta, sampa'mo te tindo karoenta. Tongki tiumba dao padang di lepongan bulan. Tongki la untampe lili'na pandan matarik allo, sitammukan tedong sumusu sola to saleko ma'pakoro-koro. Angki lambi' to dao kakendenan, to dao tondok sibasse katonan padang, dao padang di Paredean. Sitammukan semberan ma'lotong ulu sola to takinan pia. Angki sadao-daona mai, angki sa ma'pentangaina te tondok, tongki lambi' palisunna te tondok. Inde tondok titanan rongko' ilan padang di Palopo, tondok dipamaririnna tallo', dipepalisunna umbu' lan te padang dipatuo balo'. Sitammukan tau sapi uang mabilangan. Tongki sadio-diona mai, tongki samandappi-dappinamo tama te tangngana tondok, sitammukan to manglemba pare sola to tallu etengena. Tongki tumete randanan, tongki lamban diong salu. Ta'siara riu sia pamenta metenta lako tangngana lalan. Angki mararampo marampa' tama te tangngana tondok, angki tu'tun maelo tama te lisunna pangaleon. Rampo marampa'kan tang titodo lentek, petawa mannaki lambi' pela' teksanda. Marasaki ratui melo mamma' bongingki, sampa' tindo karoengki, umpemaelo manukkan, umpesampa' garentekan, untirokan sampe baraninna bulan, tubanan baraninna pariama, dao banua nene'ki, angki kombong sangke'deran, kitakko sangtiangkaran, rampo umpopetaruntun ada'na parondo dikapu', umpopededek sangka'na bitok dianggilo, tanda tasikna kumua, la umpamatua indukkan ada'na nene' tama te bala batu bendan rara. Inang senga' to luang ba'teng, inang laen to rangga inaya. Pada mellao to alukna, pada losson pemalinna. Kurremi sumanga'na sampa' parayanna belanna maelo tongan tu tindo bonginni, maballo mamma' karoenni. Kurre sumanga'na belanna maelo tongan manuk-manuk lalammi, sampa' tongan gareng te boko'mi. Tommi lao dao mai, tommi ke'de' sambali' mai, maelo to tammu-tammuammi, maballo to rompa-rompasammi. Kikuami engkami to sangrapu tallang, angka to sangkaponan nao. Umbai silopak melomo inde sengo sikadendekmo te gamara. La kibungka'mo inde ba'ba banuangki, la kikullangmo inde pentiroan bulaangki. Dapo' pake dapo' kiunno'ko'ki' diong te ma'ballaran ampa', kiunnisungki' diong te ma'rantean tuyu. Tapasundunni langngan lolokna, tapaupu'i pendaunanna diong te ma'ballaran ampa'. Den naupa' tangkaran kada turu' sola nasang. Taendekan bisara misa bunganna angga mairi'. Langngan la urrundunan bulo ada' narampanan kapa', endek la untete malawangan sangka'na basse situka'. Kikua tang la malambe tulang mora ulelean. Tang la kalando tinting mora bisara, ba'ba tibungka' ke talambi', tabe' tatianton marampa'mo mai. Parannu pai massende pakadua lo'dok to kayangan kan inde kami to sanglengkoi lalan. Belanna maluamo batu ba'tangmi te lan lolimo karrangan inayammi kamu te to ma'rapu tallang unno'koi padang di Lamasi. Umbukka' ba'ba manikmi ungkillang pentiroan bulammi angki lendung rokko. Anta diong ballaran ampa'na to ma'rapu tallang lan te bala batu bendan rara. Anta tontong unnembong bulaampi. Inde kada misa bunganna, alukna rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Den sia mani upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Anna tontong passakkena Puang lempan paraya sanda lako batang di kaleta. Anna inde ada'na nene' dibori' tang sala bori', dikalo' tang sala kalo', la naria passakkena Puang. Salam. Atau dia bilang salam. Nah. Kurang itu aku cuma salam lama-lama. Nah. Iya. Iya, betul. Oh, pada ada apa mi tu laminna nama rokko. Kita bang motor tulano na tiro. Sama. Silakan, silakan. Mana kamu? Jadi masuk. Iya. Iya, inde bisa inde bang mo tu pira kapang le, tabe'. Iya, tajo bang mo salian pira. Inde di keluarga salian inde basia tu. Di lagi sia lako. Tabe' le, iya, iya. Dari tadi dia tegang. Silakan. Silakan. Ada kok, ada kok. Oh iya, yang kita ambil. Iya, iya. Yang, yang. Oh. Iya. Tiro mana, minta tiro mana? Permisi. Iya, iya, betul. Iya. Aman, aman. Panas, iya. Panas, panas. Iya. Ini sudah AC kipas. Kecuali kalau pakai wireless begitu bisa, karena berdengung tuh kalau, oh, iya, mic internal tuh. Kalau pakai wireless boleh, Pak. Ya, berdengung karena Kenapa? Kita pasang yang di samping biar tidak capek gitu ya. Oh, ini deh. Iya, pasangi magic arm di sebelah. Iya. Biasa juga, bisa juga. Oh, iya. Bisa. Oke, silakan, silakan. Dah. Dah. Dah, ayo minta telepon. Ya. Kita keluar dulu. Oke. Pemirsa, di sini sangat panas. Jadi, Halo. Halo. Ya, oke, satu, dua, tiga. Oke. Nah, keluarga dari Toraja datang di Padang Lassu. Nah. Gila dikua salama' sambayang. Nah, ya, ke batu dikua sambayang kita jo to Serba Nikmat. Saya ketemu tadi di puncak ini Serba Nikmat. Nah, ada juga di sini ya. Luar biasa, Serba Nikmat ada di mana-mana. Iya, ada yang ke Toraja. Wih, ada ke Mas Eko. Weh, ini Mas Eko ini. Eko di mana-mana ada. Nah. Patiro rambu juga ini Mas Eko ini, Mas. Rambu tuka'. Nah. Payung ri Luwu. Payung ri Luwu. Oke, Mas Eko, mantap. Oke, Ronald Rachel. Iya. Iya. Roti kalar kate. Oh, tania to Sopai, Sopai bapaknya, mamanya orang Buntao. Mungkin ada juga Tikalanya karena namanya. Tapi pada dasarnya dari Dek, bisa ko bagi dulu, please, eh? Bagi dulu, karena kami ini kepanasan. Oke, Serba Nikmat, luar biasa. Nah, ada juga di Toraja, ada juga di sini. Wah, luar biasa Serba Nikmat. Nah, catering yang terpopuler hari ini. Ya. Oke. Mantap. Wih, kue lapis le. Berlapis-lapis cintanya. Boleh. Mantap. Halo, Bosku, bagaimana kabar? Ya, meskipun kita di Padang Lassu, tapi semangat. Padang Lassu tapi dingin. Iya, karena ada es buah. Bagaimana, Pok Loren? Ya. Weh, luar biasa, Pok Loren yang setel. Iya. Pok Loren yang setel. Makan es buah dulu. Halo, Indo. Iya. Tasya kami mabuk dulu bilang, Tasya. Tasya. Oh, oh. Kopi, kopi. Di samping itu Ampit, ada ubi jalar dan semangko. Oh, semangko dan ubi jalar. Oh, iya. Iya. Woi, kita akan coba dulu esnya Serba Nikmat. Di mana terakhir, kedua, selamat kita mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalan mora la tirundunan bulo kikatabe'ki. Tang la rekke mora la kitete malawangan pessimangki. Situru' passanan tengko dio lu batang di kaleta sola nasang. Sipanggola bang tage-tageranta pantan-pantan. Apa la kukua tabe' bulawan tingayoku. Anggammi barana' kalando sola lamba' paonganan. Tae' la kupasala rinding, tang den la kupaleko'na manangnga banua, mintu'ki' kupekatabe'i, sileleki' kupessimanni, kukasiri' datuki' sola nasang, kukatangka ampu lembangki' sangmairisan. Belanna malesomo lako kita sola nasang, tu diona tammuan mali'ta lan te ma'tangnga allo totemo. Napakala duka torroan indo' umpasakkarangki' te diona sorongan uai lassu dipamatanan. Tamane umpakarru'-karru'i te diona kasitammu-tammuanta. La palakuki' pa'tunduan langngan To Tumampata lan pangando. Tabe' kipalaku kaboro' rokko sulengka rara'na Bapak Pendeta Luther Taruk. Ganta'ki' lan. Iya, minta maaf, Ibu Pendeta, iya. Waktu di sorong. Salama' lako kita mintu' tomatuangku sangsiuluran. Meliraka dio tu salianan dai den dukamo tu tarima tu uai, na dolo dipamula te mai kara-kara. Mari kita satu dalam doa syukur, memohon pertolongan Tuhan, kita berdoa. Luar biasa atas kasih setia-Mu, ya Tuhan. Karya yang begitu indah yang boleh Engkau adakan di tengah-tengah kehidupan kami. Oke. Halo, guys. Makan apa, guys? Makan risol, guys. Iya, oke. Nah. Oke, samping itu, Ompit. Ada ubi jalar dan semangka, semangko. Mari itu ubi jalar sama semangko. Iya, semangka. Semangko, semangko. Iya. Ini ada yang kasih informasi bilang ke samping-samping itu, Ompit, ada ubi jalar dan semongko. Iya, itu semongko. Oke, baik. Yang pertama, Dek. Oke, masuk lagi. Bersama ibu-ibu di dapur. Wah, mantap. Mana mi semua ibu-ibu? Ada belum, Dek? Halo, guys. Wah. Wih, ada baby. Ada baby. Baby lagi minum tutu. Halo, malu. Oke, tidak malu karena Oma sudah cantik-cantik. Halo, guys. Oke. Halo, kami live video arena. Oh, dari ke arena tadi. Kita di arena anu saja, arena Lamasi. Malassu, malassu. Nah, pertemuan dua hati yang berbeda menjadi satu dalam mahligai cinta. Cukup ini. Oke, guys, kita makan lagi. Es lagi, guys. Tidak cukup tadi satu, ah. Ini terlalu panasnya Palopo ini, jadi terima kasih, Dek. Iya. Iya, terlalu panas ya Palopo. Halo, Tul. Kalau kita pasti ketemu. Oke, baik. panitia mangkangirisan inde la pakare-kare nanti satu tahun satu macam ya. Iya. Oke, mantap. Belanna susimo tonna langngan dirondong bulan diona ada ni ditambah dah. Diko'ka dio randan di pudukta, dio dara' di kota di bata. Tadi umum purui na tu, ah. Ayo, na purui, iya. Udah ada mana purui namanya. Jatuh tuh purui. Iyo, ah. Ke na busu-busu do mai ini, nah. Apa dia mau doni apa? Iyo, taruh. Kurre sumanga'. La kukua salama' marampa' lako kita mintu' sola nasang. Tang la malambe' tinting ora pekatabe' laku soyang rokko bambarianta, apa la kukuamo lako kita sola nasang. Mintu' komi kupekatabe', silele komi kupessinanni. Situru' passanan tengko dio batang dikalemi, kukasiri' datu komi sola nasang, kukatumpak ampu lembang komi mintu' te angga to ma'dioren. Susimo ada'na nene' sangka' to dolo dipotau bunga'. Kumua ke dipamatua indukki ada'na rampanan kapa', ke dipabanu' karurungan sangka'na bitok dianggilo. Kullando lalanniki' kalo sipunno issinna kapu' ma'li te bumbungan sambako' pa'ronti togi' gatta dipapada dua. Kapu' ma'lupa bumbungan laki baenan madatu rokko esungan makaraengmi laki sorong maindan rokko talutu' tarunomi. Toding bulanna tanda tasikna kumua inde ada'na nene' inde sangka'na to dolo dipotau bunga' manda' ditoe ulangna dikalumpu lamba-lambana. Paka-pakanna raka inde anak massola duai. Tang sitimba malassuki' rokko ada'na rampanan kapa', tang sisiok makulaki' rokko rantean tuyunna kaso tumamben. Paka-pakanna raka masero pindan rombe ao'ta la sitoe lima tama alukna rampanan kapa'. Laki kua tabe' mipepalisu pala'mi ada'na nene'. Diona karando di kapu' sola bitok dianggilo, manda'mo napepalisunna pala', diona rapu tallangna inde simbolong manik. Susimo tontong ada'na nene' manda' tatoe ulangna bintin sangka' to dolota, la kalumpu perendenna. Tu manda' talloni mamma' bintinta tulang denni matindo, tamamma'i tang pakundun, talloni tang pakalubambang. Belanna kita digente' to semberan lotong ulu, to disese duaki', to ditepo a'pa', leso karuan, leso karuanta dalu 16-ta bidang 32 angga mintu' rombe bulanna. Dadi iate diona karando di kapu' laki tanda tasikkimo lako banuanna nene' naponene', laki toding minanga lako tongkonan to dolo napotodolo, inde diona simbolong manik. Den naupa' na ma'pangngan-pangngan to merrapu tallang angga to sangkaponan ao', narandanni petamammi sola nasang, nadete'i pela'tek silelean sangmairisan. Derita beras, derita beras. Ya, oke deh. Ada siap ya lah, keboko dulu. Oh, oh, lona-lona alam ini dan. Susimo kada turu'na diona rapu tallang nasemo manik. Kumua iate parando dikapuk laki tepo apa bangmo. Kona dako' patona to ma'rapu pa lambi ula ko tulisu karua sia sitarru'na langngan. Jadi kitolepa laki tepo apa te diona parando dikapuk. Da'dua dio tanda ambe', da'dua dio tanda indo'. Kenapa deh? Masuk saja di dalam deh. Masuk saja, masuk saja. Jadi, ya, karena itu kan tugas dan tanggung jawab. Ya. Ya. Betul. Tergantung situasi. Iyo, jadi tapirangi tu kita to ma'rapu diona simbolong manik, tapi pangisinni pala te diona pangan. Iate diona tanda ambe'na Meti, la tu'tun langngan tongkonan Ampang Bassi. Tabe', tabe', palisunni pala. Iate la diona pa tanda ambe'na Meti, la tu'tun langngan tongkonan Panaran. Tabe', palisunni pala. Iate la tu'tun dio tanda indo'na Meti, langngan tongkonan Balla. Tabe', palisunni pala. Iate la tu'tun pa diona tanda indo'na Meti tongkonan Pangrante. Kita mo to ma'rapu to, lompo pui langngan to tu sitarru'na langngan. Io kusanga bai, ra'ba dalamena to tu diona parando dikapu. Itole pa kumua ko napangan mo to ma'rapu te panganta, kita to angganta tu sanglengko ilalan, tanda tasikna kumua kitarima melo karampoammi sola nasang, la umporong ada'na rampanan kapa', la umpakulian sangka'na kasirikamben lako simbolong manik iamo Meti. maleso, kami to salengkoi lalan mairi' to sangsiturusan, urrampo ussolanni inde anak Sopai. Kumua parannu paiman sende pakadua lo'dok to kayangan kami. Belanna mipepalisu pala'mokan diong ballaran ampa', mirande pala'mokan diong rantean tuyu, tanda tasikna kumua sipamatua indukki', sipabanu' karurunganki' tama alukna rampanan kapa'. Kurre sumanga'. Oh, metamako sama sa ditarima. Katotok mo itu. Iya. Nah, kamu itu. Semangat tuh, nah. Ditarima mo. Tapi rasa nasang, beli tu dia siapa dia nak kalau. Iya, jadi kamu sama tuh. Bandar tu miti, bandar tu Sopai. Iya. Ditarima panganna Sopai. Iya. Iya. Nah, sudah sah sebagai istri secara adat. Istri, ya, secara adat, ya. Iya, susi mato. Iya, na dapat teman ya. Iya. Belanna manda' na natalingu langi' dawangku. Bintin na napun palendu langanku. Kukuami tang laku la langan lan tete malawang diona adat na rampanan kapa'. Iate attu la kusorong lako kupodiatanna, na pataru-taru itu tu cinta na ulang. Ada pelayan di tengah ini. Merangkap. Merangkap fotografer sekaligus pelayan. Iya, mau pelayan itu kusui tama. Iya. Tama di bena di depan. Ah, sudah, sudah. Pokoknya mari, terus kami sama, kadang kala saya sering ketemu di acara-acara. Iya. Yo, kurre sumanga', sampa' saba' parayanna. Ko ianna ada', ko situtu melo to. Iatu la tasipakara-karai sitarru'na. Kombe da'du pa tole. Yo. Kusorong mali tama tangngata sola nasang. Kita lako anakta massola duai. Mama kombe denmo tu nasipatu-patui sola duai. Mbalasi situ sitarru'. Kurre sumanga'. Iyo, tabe' lako kita mintu' sola nasang, baila sama mintu' kite, inang jomo tangngata kumua, inde kilu. Na ianna kita domai kadangkala diri sabamoki ke susi mite. Mau pasang gandangku na mandappi-dappi sia jo. Iya. Jadi kusanga mbai na madoa artinya madomi sitammu to pauleleananta susi tu mai pokadanna ambe'. Kumua mbai denmo rencanana te anak sola duai. Na lalorokan pasitammuki ke tang la denmi tu na mangka nasimanang-mananni. Mbai la tu'tun lako kamu adingku sola dua. Anakku kumua mbai denmo tu rencanami belanna tongan mato kumua da'dua palau la taola. Passakke rampanan kapa' lan kombongan lan gereja na jona catatan sipil belanna to diparentaki. Kira-kira den siamo rencanami de'? Bulan 10. Oke, salama'. Jadi lako kita sola nasang la kamu jona salian la inde'na, supaya da'omo tapolulean di dako'. Kumua iate rencanana anak sola duai bulan 10 ke salama'. Bulan 10. Ianna aku secara pribadi, iatu rencana sitarru'na to. Tasorongmi lako anak sola duai na tomatuanna Patamaling. Na ian tentukanni tanggala' pira napokadammo raki. Madomi-domi tu keluarga la mpoluleanni lako rapu. Belanna konna buda te mai allo sipatu supaya bisa tapasibesak. Iatu informasi jomai Papa, tanggal 10 bulan 10. Rencana. Iyo. Ko allo Sattu ada itu patapok tiro tanggal ini. Allo Sattu. Tanggal 10 bulan 10 tahun 2026. Iatu tempat to, mbai nadako' pa to misipa'kada, de', saba' kotongan na bangmo te inang la kamu ia inde. Apa malaku maliki, kenna bisa tapulang kampung. Oh, kusanga. Iyo, dadi kusanga ta'mo ra kulam dadi to kumua, Ke bisai ta pulang kampung. Na dolo to ta rundunan buloi te passakkena rampanan kapa'. Kusanga mbai la susimoto, kurre sumanga'. 10-10. Iko bari. Iyo, 10-10. Iyo, kurre sumanga'. Malesu lako kita sola nasang tu diona attu la nanai te anakta sola duai, la umpasundunni tu rampanan kapa'na. La torro mekutana poki lako te anak sola dua. Iya. Misa aliran siapa mereka tu diona kapikalukan? Umba ni? Kristen Protestan. Oh iya. Jadi kusanga malesu lako kita sola nasang to. Tae'mora masalah to. Tongan matuka kan kumua ko iatu inan to ko na ko ia la tanii to tu pasundun kaparannuanta sola nasang. Namu umba pa minimal lembakan ina laun di mukang kita dah. Diona catatan sipil kusanga otomatis beda ko to juga. Kipasule lako kamu teman-teman sola nasang, den paraka tu la ta polelele. Attu kisorong lako kalemi sola nasang. Iya, tae' sia moraki kita, oh. Satu, iya, tae' sia, iya. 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 Jadi, tae'mora na buda bang la tapokada sola nasang. Saba' apapun yang kita mau sampaikan di tempat ini, kembali ke anak kita berdua. Ya. Lako tomatuanna patomalinna. Diona baine lako ambe'na sia indo'na, dio muane lako ambe'na sia indo'na. Jadi, kusanga itu urusan intern mora to, saba' ada'na na mangka siamo kita tanu, iari kita tanu ko ite kan ada' ri. To? Masalah gereja na inang la maletta mai lako gereja sia lako to ma'parenta. Acara selanjutnya taserahkan mai lako kedua orang tua, ya, patomalinna supaya andi nanu. Misa' riki pelaku. Situ nakua siambe' nina aku muanu saba' taru' malassu kan inde jong lu. Nah, bisa kata male-male rekke. AC alamnya dulu. Iya. Iya. AC alamnya na. Yesus te, tae'pa na den 10 menit na marandang mo bajunta. Ya, main kotar rumah dingin kan. Iya. Iya. Mana dako' patona umba mo nani ya. Iya, dadi tapasiumpuran imbe' kumua iatu masalah tempat, na dako' patona pokadangki keluarga. Iya. Susimo iato bunga-bunganna iato na ikua kita bisa le, sampai nang kamu ya inde tumando la untangaran. Kusanga, iya moto salama'. Iya, kusanga bai malesu lako kita sola nasang. Kurre sumanga' kamaluangan pangnganta. Oke, kadi-kadian roti dolo. Ya, kadi-kadi. Ya. Kadi-kadi roti dolo. Iya. Na ma'din diangkaran te kada misa', disara misa' bunganna tendekan dio te mabala nampa'. Hah? Anak Tiluk Batu sola dua, tu la sumurung tama rampanan kapa'. Ke lala-lala attunna tu mangka tasipati sola nasang. Dikuami jomai to ma'rapu, denni mani te mai katangpalambiran, pakokikuai na la denna te katangpalambirangki, la diona katangmaupurangki. Inde kanni ma'sosoran rengnge', la mempala' patomali, mintu'na tang la kitungkanan sia tang la kiangga'i, apa kikua kamu to maluangan ba'teng sola nasang, to masindung karangan inammi, to manarang komi ma'pasipatu kada, to pande komi ma'pasidung bisara dio ma'ballaran ampa', ke denni te mai katangpalambiran. Tatontong situlak pangando sola nasang, nenne' silangda' passambayang te dao to tumampata, iko den naupa' na Puang sumpung mase. Tontong la umbura'ki' uai sangpindan sola nasang, la nenne' la unra'pak-ra'pakkiki' passakkena, anta tontong masakke mairi', marudinding sangulele. Mbai pada moto, kurre sumanga', salama' lako kita sola nasang, salama' marampa' lako kita angga mairi'. Kurre sumanga'. Oke. Oke. Ya, oke, demikianlah acara lamaran secara adat Toraja. Dan kita lihat tadi bahwa dalam prosesi adat lamaran orang Toraja menggunakan sirih, kapur, pinang yang dibungkus dengan apa namanya, daun pisang. Dan diserahkan kepada keluarga wanita. Jadi, jika sirih pinangnya diterima, berarti dibuka. Kalau tidak terima, itu tidak akan dibuka. Ini pertanda bahwa pernikahan secara adat sudah direstui. Nah. Tarik apa? Satu, dua, tiga. Tahan sekali lagi, satu, dua. HP satu kali. Oh, iya. Yang jelas ada di Sanggar TV nanti di. Oh, ada, ada, Bu. Karena anu, iya, masuk di MAKN Jakarta itu. Ada TV MAKN namanya. Sini satu kali, satu, dua. Tahan sekali lagi. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kau umpama mengantar ke Toraja, menikah di Toraja, iya, salah sendiri, lebih baik saya di rombongan perempuan supaya aman. Tarik, oh. Terima kasih, Ben. Atau mungkin harus yang lebih dekat lagi. Iya, oke, kasih dekat-dekat saja. Boleh. Oke. Satu, dua, tiga. Tahan, sekali lagi, satu, dua, tiga. Oke. Karena itu resepsinya nggak ditahu waktu. Oke. Oke, kata-kata dulu, bisa ada kata-kata dulu, Datu. Nah. Iya. Silakan. Tabe', kami hadir di sini mewakili keluarga besar dari Batualu, yaitu keluarga ke Puang Datu Kelali, Datu Luwu yang ke-11. Jadi kami datang di sini lengkap bersama keluarga, walaupun bisa dikatakan maunya ini, tapi didukung oleh keluarga besar. Buktinya kami bisa hadir. Mudah-mudahan niat yang baik kita ini bisa mendapat hikmah baik untuk anak kami dan keluarga dan bangsa Indonesia. Terima kasih. Oke, terima kasih. Pelamaran yang boleh kita saksikan bersama-sama lewat adat tadi, sungguh boleh kita saksikan, diterima dengan penuh sukacita. Dan kita berdoa bagi kelangsungan. Kiranya Tuhan senantiasa tetap melanjutkan pertolongannya, perlindungannya, sehingga yang kita harapkan proses selanjutnya dalam pemberkatan perkawinan nantinya yang sudah dirancangkan oleh kedua saudara anak kekasih kita di bulan atau di tanggal 10 bulan 10 tahun 2026. Kiranya Tuhan izinkan itu boleh terjadi di dalam pemberkatan perkawinan. Hadirin yang berbahagia, kedua calon pengantin yang sungguh-sungguh bersukacita pada saat ini. Mari kita mendengar sekilas info kisah cinta mereka yang mereka telah jalin kurang lebih 5 tahun. Ya. Ya. Usia yang bukan dikatakan Sesaat, tetapi sungguh dalam satu periode, ya. Ternyata bahwa perjalanan hubungan relasi mereka walaupun mungkin jauh, ya, walaupun mereka jauh satu dengan yang lain, tetapi tetap ada yang namanya pengertian, ada yang namanya kejujuran, dan tentu cinta kasih di antara mereka senantiasa tercipta. Ya. Calon mempelai laki-laki yang bernama, dengan kasih saya sebut namanya, Salu Sopai Kendek Suma, Master Teknik, anak keempat dari sembilan bersaudara. Ya. Orang tua, ayah bernama Doktorandus Edi Kendek Suma, sarjana hukum, dan ibunda bernama Marta Yuli. Ya. Dengan calon mempelai, yaitu Meti, sarjana pendidikan, orang tua bernama Ayah Tambaru Lama dan ibu bernama Merlina. Adapun susunan acara yang boleh kita lewati pada saat ini, kita percayakan bahwa Tuhan izinkan semuanya terjadi karena kehendak dan kuasa Tuhan. Pembukaan yang sudah berlangsung, lalu kemudian ungkapan hati sebentar akan disampaikan oleh Kakek Arsa. Kemudian, ya, sebelumnya pemasangan cincin. Dan akhirnya istirahat, lalu penutup. Ya. Demikian susunan acara pelamaran daripada kedua anak kekasih kita yang dengan kasih saya mau katakan Sopai dan Meti pada saat ini. Ya. Sebelumnya kepada Kakek Arsa dengan kasih disilahkan. Oke. Kita akan masuk dalam pemasangan cincin, ya. Dan kepada kedua orang tua daripada Sopai, mohon dengan kasih mendampingi anak kekasih, dan juga kepada orang tua daripada Meti, mohon dengan kasih mendampingi akan anak kekasih. Boleh berangkat katanya di luar. Oh, di luar. Apa? Sudah didekor sama ini. Iya, ini. Nanti kalau sudah dipasang baru di luar, terlihat. Iya. Nanti kalau sudah dipasang baru bawa keluar tuh. Itu di depan gitu. Bisa mungkin diulangi nanti toh di Iya, boleh. Dramatisasi nanti yang anu. Bisa diperagakan ulang nanti. Kalau Keluar. Oke guys, jadi apa begini? Hadirin yang berbahagia, mari kita menyaksikan akan pemasangan cincin dari orang tua, ya, laki-laki kepada, ya, dari orang tua laki-laki akan memasangkan cincin kepada calon anak menantu, ya, Meti. Dan karena itu, ya, kepada Ibu Pendeta dengan kasih disilahkan. Tante bisa pegang tangannya Kak Meti dulu tuh. Nah, gitu. Oke, sebagaimana dampingi di samping kiri kan? Tante, bisa ke atas. Kiri sayang ya, kiri. Jari manis kiri. Ya. Lihat. Lihat ke cincin dulu semua. Ya. Oke, boleh lihat semua sini, lihat kamera sini semua. Om, tante, lihat sini tante. Satu, dua, tiga. Tante, lihat sini tante. Nah, lagi satu, dua, tiga. Oke. Cinta dari Sobai tidak akan pernah berujung. Iya, katakan kepadanya, Sobai, bisikkan di telinga daripada Meti, cintaku tidak akan pernah berakhir untuk selama-lamanya. Iya. Kak Meti disalin dulu, tahan. Oke. Ya. Terima kasih. Kita kembali menyaksikan ibu daripada Meti memberikan cincin atau memasangkan cincin di jari manis tangan kiri daripada Sopai. Tahan dulu, tahan dulu, kami. Sabar dulu, sabar dulu. Oke. Sabar dulu. Dengan lembut, Sopai, mama daripada Meti memasangkan cincin dengan keyakinan bahwa cintamu sungguh-sungguh untuk Meti tidak akan pernah berakhir. Jagalah Meti di mana pun. Ya, jagalah kejujuran, jagalah cintamu, dan kita percaya bahwa Tuhan tetap memberkati. Oke, Kak Sopai boleh disalin. Disalin. Kamu semua salin dulu. Nah. Ya, oke, Bapak lagi. Oke, ke orang tua, Kak Sopai. Ke mama, ke mama, ke mama, ya. Oke, Bapak lagi. Kembali. Boleh foto bersama gitu, Kak Sopai, Kak. Ini boleh dipanggung cincinnya. Om, mundur sedikit, Om. Mundur sedikit, Om. Ya. Cincinnya, kasih lihat cincinnya. Nah, oke, langsung semua ki, Om, Tante. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Masih, masih, masih tahan. Belum, lagi, lagi, masih. Lagi. Oke. Ya. Silahkan silaturahmi bersama dengan seluruh hadirin yang hadir pada kesempatan ini. Layangkan pandangmu, Sopai dan Meti. lihat wajah-wajah yang hadir pada kesempatan ini, sungguh pun bersyukur dan berdoa agar rencana yang mulia Ya. Kita jalan sesuai dengan waktu sambilan Sopai dan Betty bersalaman bagi kita sekalian yang boleh hadir. Oke, baik. Dan setelah itu, Mana itu? Telosilaga? Acara berikutnya yaitu pengungkapan inti. Oke, Bu. Oke. Yes. Mantap. Wah, pas lama-lama terian kena pakai. Mekatabe' messimanna' lako pekaamberan dao mai sangtikalan. Mekatabe' messimanna' lako Oh, perempuannya dari Tikalan, ya. To parengnge'. Lalanna mai salu, lalanna mai butto. Mekatabe' messimanna' lako pekapuangan lan mai Sangalla'. Mekatabe' messimanna' lako torro to dipotomatuanna, ullendu'i kedua anggota dewan yang hadir pada saat ini. Mekatabe' messimanna' lako torro dipotomatuanna, la inde'na te la Masi, la bu'tunna dao mai Toraya, salako kita mintu' sola nasang. Tae'ki' dipasalian rinding dipaleko'na manangnga, kipakatabe'ki' sola nasang, tu rampo ma'joren lan te allo kaparannuan, sitetena te naninna te anakta sola duai, la umpatarru'i tu Kikua lako kita mintu' sola nasang, tang la kusa'buki' simisa'-misa'. Sitetena tu takenanta sola nasang, iamoto kukuai, bela kukua bangmo kurre sumanga' sampa' saba' parayanna, lako kita mintu' sola nasang tu ma'joren. Belanna kamamaliranta, anna den rampo sirampun lan te allo kaparannuan te tatingayo sola nasang. Tolepa, kukua lako kita mintu' sola nasang. Kurre sumanga' tu karampoanta sola nasang, untulakki kapassambayangan te anakta massola duai, anna bisa ditutun ke dilambi' attunna tu allo mangka natanda, kumua iake tae' sakkalangan la dipogau' tu sitarru'na to, tanggala' 10, bulan 10, taun 2026. Masalah tempat itu akan dibicarakan oleh kedua orang tua. Pako den tu dibasse nina dikua ko be melo-melo siami ke lu langnganki' Toraya. Saba' belanna mambela-bela tu la tolai dao mai. Na nakarang kande ri to, na inde te tu siulu'ta. sa'dakta. Iyo. Ko iatu inan do to ko, dako' pa to na disipati kumua ko la dioki raka to tongkonan, la langki raka banuanna Cina. Poko kusangambia melo-melo ke to tongkonanta la tanani le. Iyo. Iyo. Jadi kira-kira mbe pada moto, tang palambi' mane te kuparampo, tang sundun mani ko na kita mompatitu'tun nasangi sola nasang to. Salama' lako kita mintu' sola nasang. La kita tu la torrona inde, la sulena dako', Puang tontong ussalagangki sola nasang, anna den rampo marampa' lako to inang banuanta. Be pada moto, salama', kurre sumanga', Puang umpassakkeki. Demikian ungkapan hati daripada keluarga daripada Meti, dan kita mau mengatakan bahwa ternyata Kakek Arsa ini tanggal perkawinannya sama. Artinya bahwa tanggal 10 bulan 10 di tahun 85, kata menurut istri, ya. Ya, sekiranya kita terus berdoa bahwasanya pun akan Tuhan izinkan itu terjadi atas Sopai dan Meti. Dan kita akan melanjutkan pada ungkapan hati daripada keluarga daripada Sopai. Dan dengan kasih kami silahkan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Salam. Pertama-tama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, di mana pada siang hari ini kita masih diberikan kesehatan, kesempatan untuk hadir di kediaman keluarga kita yang tentunya tak lain tak bukan sudah disampaikan tadi, tujuan ke sini adalah ingin mempersatukan dua keluarga. Saya selaku orang tua keluarga dari Rumpun Batualu, Batualu bukan, Buttao, Nala, tentunya pertama-tama menyampaikan banyak terima kasih kepada keluarga besar Ananda Meti yang telah menerima rumpun keluarga kami dari Buttao yang pada hari ini kita saksikan, baru saja kita saksikan lamaran yang alhamdulillah tidak mendapat kendala dan semua pada dasarnya ya bergembira. Yaitu sebelum kami ini tentunya terlebih dahulu saya sampaikan terima kasih banyak kepada anggota DPRD yang telah meluangkan waktu untuk mengantarkan ananda kita ini dalam rangka acara pelamaran. Yang saya hormati juga para tokoh adat, khususnya kepada adindaku, anakku, yaitu Puang Agus Datu Kelali, yang setiap saat menyampaikan kepada kami bahwa rumpun dari atas selalu akan ada acara, kami juga diundang karena kami adalah juga dari Toraja. Jadi singkatnya bahwa orang tua saya, opu saya itu dari istana, itu lama tinggal di Sangalla. Ya. Dia lama tinggal di, apa namanya ini, Balusu. Ya, sama di sana, Puang di sana. Jadi waktu itu kuburan kebetulan masih Luwu itu, termasuk Luwu Utara itu masuk dalam wilayah Limpona Ware. Jadi bukan Talulembanna, tapi Limpona Ware, masih dalam satu dukuan. Kalau di sebelahnya itu Palili, kalau di sudah masih di sini. Nah, olehnya itu saya atas nama keluarga besar dari Buntao menyampaikan banyak terima kasih atas penerimaannya. Mudah-mudahan apa tadi yang diusulkan oleh salah satu keluarga kami, yaitu Puang Agus, agar supaya acara sebentar ini diadakan di Toraja. Saya juga lebih suka naik di atas karena seperti yang dikatakan, di sini terlalu panas. Hah? Lebih baik saya naik biar jauh, tetapi rasa kebahagiaan saya terhadap keluarga yang ada di atas. Toraja dan Luwu itu adalah satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Ya. Sawerigading itu di Luwu, kalau di atas adalah Tamboro Langi'. Istri pertamanya dari ke-70 itu adalah Tindakati. Ya. Tindakati itu istri pertama. Melahirkan satu putri, Puang Sama, diperistrikan oleh, ya, dari Batu Sinagi, ya kan, Puang Jaman Lomo, melahirkan dua anak, Puang Paembonan, ya, yang tinggal di Talulimbanna, Puang Pakake, itulah yang ke Enrekang. Jadi jelas, cuma karena waktu itu kita dijajah oleh Belanda, sehingga lahirlah politik divide et impera, ya, memecah belah. Luwu ini sebenarnya cukup luas, 12 anak suku, sampai Tolaki di sana, sampai Donggala, semua itu adalah anak kedatuan Luwu. Olehnya itu saya hadir tengah-tengah keluarga, saya mohon maaf karena mungkin di sini banyak yang tidak kenal saya, Opu Lette, ya, Ketua Lembaga Adat Kedatuan sekaligus selaku Perdana Menterinya. Jadi tentang masalah historis banyak ini. Olehnya itu, sebelum saya akhiri, tentu kami atas nama keluarga besar dari Buntao menyampaikan permohonan maaf bila mana kedatangan kami ini ada kurang yang, apa namanya, kurang berkenan atau ada perilaku kami, tutur kata kami oleh yang diwakili tadi, wakili keluarga kami. Kami adalah manusia biasa. Tak ada gading yang tak retak, tidak ada manusia yang tidak mempunyai kekurangan, kehilapan. Demikian akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita. Salam kasih. Terpujilah Tuhan, lewat ungkapan yang sudah kita sama-sama saksikan, dan kita percaya bahwa apa yang telah disampaikan oleh kedua orang tua kekasih kita, kiranya itu tetap keberkatan daripada Tuhan. Kita akan melangkah pada acara berikutnya, yaitu istirahat. Dan dalam hal ini kita memohon kasih pimpinan doa daripada Tuhan lewat hamba-Nya, Ibu Pendeta Miyoko. Dan karena itu, dari jemaat Elim, dengan kasih kami silahkan. Ya, untuk memimpin kita dalam jamuan kasih. Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita akan menikmati berkat Tuhan yang tersedia. Yang beragama Nasrani, mari saya pimpin doa. Mari bersyukur, kita berdoa. Siang hari ini, Tuhan, kami terus menyaksikan bagaimana kasih dan tuntunan-Mu tidak pernah meninggalkan kami. Perjalanan jauh dari Toraja Tuhan pimpin, bertemu dengan keluarga besar di sini, kami sungguh bersukacita. Keluarga kedua belah pihak, Meti dan Sopai, telah berbicara, persiapan demi persiapan tentu telah disepakati, dan waktu yang telah ditentukan, kami percaya juga bahwa Tuhan yang akan memberkati untuk semua yang dipersiapkan oleh kedua belah pihak keluarga, khususnya kedua kekasih kami, Sopai dan Meti. Bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, bahwa Engkau selalu hadir dalam kehidupan kami sebagai anak-anak-Mu. Wujud kehadiran-Mu adalah ketika kami akan menerima berkat makanan dan minuman yang tersedia melalui keluarga. Tuhan, kembali kembalikan berlipat kali ganda bagi keluarga yang telah menyediakan. Juga memohon tuntunan Tuhan ketika kami akan kembali ke tempat masing-masing, menyambut dengan penuh rasa syukur di dalam dan melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Oke, sekarang kita akan Kami sunduk tengah. Kamu tang di samping batu mesin pertama. Nek patu ini. Berapa di sunduk tengah lah. Jadi begini. Halo, ini kuat. Krisam ini nanti kan dari Kyoto. Iya. Halo, satu jale. Iya, iya. Nah, anu ma, pensiun ma aku. Oh, tahu ya, mau iya. Halo. Ya, udah tekan deh sama beda-beda lantar ke. Apa? Udah kan sama beda lantar. Iya. Satu, dua, tiga. Tahan, tahan, sekali lagi. Kak Meti, Kak Sopet turun dulu tangannya boleh sekali. Nah, satu, dua, tiga. Fokus ini, jangan sampai berkedip matanya, satu, dua, tiga. Oke, tahan. Hitungan ketiga boleh bebas ya, Bu, ya. Kak Meti, Kak Sopet diangkat nanti tangannya tingginya. Oke, siap. Satu, dua, tiga, bebas, Ibu. Oke. Sama orang tua saja berempat, sama orang tua saja berempat. Sama bapak, sama tante berempat dulu. Kamu ya tindak baik. Mama. Kak Meti, saya manggil Kak Sopet sedikit. Om, rapat-rapat sedikit, Om. Rapat-rapat Kak Meti. Nah, oke. Nah, sini boleh satu kali, satu, dua, tiga. Tahan, tahan, satu kali, satu, dua. Bebas, Ibu, Om, Tante, jempol. Satu, dua, tiga. Tahan. Tahan video. Tahan dulu. Turun tangannya, Om. Tante, turun tangannya, ya. Tapi lihat sini ki semua, senyum. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Nah, boleh bebas angkat jempolnya. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Bisa. Wih. Seandainya, engka kesempatan foto di kada rapa yang mulai le. Ya, kalau itu kata sepakat. Ya. Ya, untuk bukan, ini kata sepakat. Kalau daya ini kalau utang bisa boleh. Itu sudah nonton tadi. Itu sebelah sana ada lagi. Itu apa ya, supnya? Bukan. Apa? Ya, itu saja. Sama ya, kayak aku tena tolong kota, itulah yang kita ikuti ya. Oh, aman, aman, aman. Nabuka na lang. Dan masih kiri pa, lagi lah. Dari pakai na kampung pala, iya. Ya, semoga lah. Iya. Ya, kan. Nabuka, amu itu kan nabuka, pada makan. Jadi, cara ada tenda itu bicara. Itu orang di dalam. Maju. Digabungkan mi kah? Karena Iya, gabungkan mi. Biar di mana? Di sini atau di situ? Cuma mi kapang. Di sini lah. Oke, nah. Hah? Mana baju? Pakai baju. No, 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 no. Kamu mau?